Hkungga ai nu wa hpung masha ni yawng ngwipyaw hkam ja nga mu ga. Dai ni gaw Jinghpaw Wunpawng Hkalup Hpung Ginjaw KBC hta aten nan a magam gun lai wa sai. Anhte yawng a tsawra hkungga ai sara kaba Rev. Hpau Gan Tang Gun hte san htai interview lamang hpe galaw sa wa na re. Shawng nnan sara kaba a amyu ru sai lam shangai chyinghkai wa ai hte dinghku nta masha ni hpe shachyen tsun dan ya rit. Chyeju kaba sai, dai ni ya na zawn, Jinghpaw Wunpawng Hkalup Hpung Ginjaw kaw lit lu nga ai, ya, mungna kyit hkai dap, anhte kahpu kawa ni, ramma shayi shadang sha ni hte hkrum tsup nna, mabyin masa lam hpe tsun dan na hkaw hkang lu chyeju dum ai. Nye a shaga mying gaw Hpau Gan Tang Gun re, amyu gaw Marip Kumja re. Rai jang gaw, ya, anu wa ni a kun dinghku a lam ni hpe tsun dan na ngu yang, anau ni gaw marai 12 re, marai 12 re kaw nna, anum gaw manga, ala ni gaw marai sanit re. Ya nye a kun dinghku hpe yu ga nga shaloi, ngai gaw, nye a chyinghkai kawa gaw, Sara Hpau Gan Naw ngu ai re. Nye kawa gaw moi, Ninghtan Hpung ngu ai hpaw nga aten hta shang lawm daw jau lai wa sai sara langai re. Nye kanu gaw Lahkum Lahpai kasha re. Nye nu a mying gaw Lahpai Pri ngu ai re. Dai majaw, anau ni gaw nga kaba wa ai sara hte, tinang a dai daw ginra buga hpe tsun dan na ngu yang, ya aten hta gaw, Namlim Pa buga ngu ai re, moi gaw Lahkum buga ngu nna amying jaw da ai re. Ya, Namlim Pa buga ngu ai kaw e, ngai nga kaba wa ai mare gaw, Namngawn ngu ai mare re. Ya dai ni na aten hta, anhte mungdan shanglawt hpyi wa ai kaw nna gaw, anhte mare hpe gaw, Hka San Namngawn ngu nna shamying da ai re. Ndai mare kaw ma prat hta kaba wa ai re. Rai sa, chyeju kaba sai, matut nna, sara kaba a hpaji hkrum lam hpe ma tsun dan ya rit. Ngai gaw ndai Myitkyina ga de e, 1968 ning hta Myitkyina ga de du bang wa ai, ndai shara de du bang wa ai re. Ndai shara de e, ma prat hta anhte mungdan dinghku majan ni grai yak mat wa ai majaw, lera Manmaw ga de jawng lung na matu n loi mat wa ai dai majaw, Myitkyina ga de du bang wa ai. Myitkyina kaw e, nye a kana ni kaw e wa shingbyi nna, hpaji ni hpe matut sharin ai. Ning re ai ten hta mung masa lam, yak ai lam amyu myu nga wa ai. Dai majaw, hpaji sharin nga ai ten hta, ndai shani jawng hpe n lung sai, shana jawng, ndai de e bai du ai, shana jawng de bai hpaji hpe matut sharin ai. Ning re hta e hpaji hkrun lam gaw, hta tsang hpaji de shadu, de de kabye shang ai hte jawng hpe hkring sai ga re. Rai sa, chyeju kaba sai, sara kaba a ndai sasana magam nnan gun hpang wa ai shaloi na, mahkrum dup lam ni hpe ma karen kachyan ya rit. Sasana a de e shang wa ai a npawt gaw, ndai gaw, anhte jaw masat poi, Jinghpaw Wunpawng myu sha ni a matu grai ahkyak ai 1977 ning, jaw masat poi garai n du ai aten hta e, ngai gaw buga kaw e, ndai Ziun buga kaw, ramma hpaw awn galaw ai, shawng nnan sasana bungli ngu gaw shawng shang galaw lawm wa gaw, Ziun buga kaw ramma hpaw awn galaw ai, bai nna, laban jawng hta e, laban jawng sara hku nna mung, manga ning dai kaw daw jau galaw lam nga lai wa ai. Dai ngut ai hte, 77 ning hta gaw, ndai anhte a Jinghpaw Wunpawng amyu sha ni kaw sasana shang ai, 100 ning jaw poi ngu ai, ndai du bang mat wa sai. Dai majaw, anhte ndai sasana de e gara hku nna kaning rai myit grau nna shang mat wa a ta? Myit lawm bang mat wa ai nhkrun ni gaw, anhte jaw poi galaw wa na aten hta, ndai jaw poi aten e mahkawn mangwi aten shagu hta, nawku daw jau ai aten shagu hta mahkawn hkawn na masha hpe marai 100 lata ai hku re, anhte KBC gaw. Dai shaloi Manmaw ginwang kaw na ramma ni marai 30 re, Sammung ginwang mung marai 30 re, anhte Myitkyina ginwang gaw marai 40 re, yawng marai 100 tup. Ndai ni gaw jaw poi kaw mahkawn hkawn na ni matu re. Ndai mahkawn hpung hta ngai hku nna shang lawm ai, ning rai shang lawm ai shaloi, anhte ndai ya Grai Htingnu, ndai kaw e, anhte gaw shata mi tup, 1977 ning May shata tup, anhte ndai kaw e, mahkawn mungwi ni hpe sumra ai. Ndai zawn e nna sumra ai ahkying aten hta, anhte KBC kata kaw nga hkwi hpung ni hpaw wa, nga hkwi hpung ni hpaw wa ai, ning rai, nga hkwi hpung ni hpaw wa shaloi tau hkrau, jau jau kaw na nga hkwi hpung ni hpaw wa, dai rai timung, ngai gaw nga hkwi hpung ni hte kalang mi pyi n hkrum ai. Dai majaw, nga hkwi hpung ni hkawm sa nga aten hta gaw, ngai gaw ndai hpaga yum ga loi galaw masai dai aten hta. Dai majaw, Yangon ga de sa du nna, ndai hpaga yum ga ni galaw ai aten nga masai, ning re aten hta e. Dai shaloi gaw, jaw poi mung grai ni mat wa re hte rau gaw, hpa mi rai timung, nye a asak hkrun lam hta, asak naw ram dik ai aten hta, Karai Kasang a magam amu hpe gaw, ngai gaw gun hpai ra ai, ngu nna nye a aprat ram dik nga ai, n-gun ja nga dik ai aten hta, Karai Kasang a sasana magam amu gun hpai na, ngu nna dawdan ai hte, jaw poi de shang lawm mat wa ai re. Chyeju kaba sai, matut nna sara kaba a KBC hta magam gun wa ai magam lit hte, magam gun ten na mahkrum tup lam ni hpe ma gareng jan ya rit. KBC rapdaw de gaw, ngai hku nna gaw, 2006 ning hta e, Katsu mare kaw e galaw ai KBC a hpung shawa zuphpawng hta, dai kaw e ra lata, dai kaw e hkam la ai hte, KBC a la hpaw awn magam bungli hpe e matut na gun hpai wa ai gaw, 2014 ning du hkra tam lahkawng, aten ladaw lahkawng hpe e gun hpai lai wa ai re. KBC la magam dap hta woi awn wa ai aten hta e, anhte mungdan dai shaloi mung grai n pyaw mat ai aten kalang bai du wa ai, ning re ai ahkying aten hta e bai wa ang ai. Shaloi gaw, ndai anhte ya ngai hku nna KBC la magam dap gun hpai wa ai aten hta, la ni gaw gade yak timung, ndai shaning shanang la shawa sharin hpawng ngu ai hpe e, anhte ginwang law law kaw galaw ai, htuk manu shara kaw shaning shagu ndai la shawa a sharin hpawng hpe woi galaw ai. Ning rai galaw shaloi kalang lang gaw, ja gumhpraw grai yak hkak ai lam ni nga ai. Rai timung, la magam dap hpe woi awn wa shaloi, myit su myit kup ai, kaja wa daw jau mayu ai, sut ja gumhpraw lu taw nga ai kahpu kawa ni, kanu kana ni law law, shanhte a daw jau ai marang e sha, anhte gaw ngai hku nna la hpaw awn galaw wa aten hta, grai rai nna, kyin kyak ai yak hkak ai lam ni n nga ai sha, anhte KBC shingwang kaw nga ai kahpu kawa ni, manang ni hpe, Karai Kasang a mungga ni hpe sharin shahpat jaw ya ai lam hta e, sara kaba ni law law hpe sumtsaw sumtsan ga na ni hpe shaga nna mung, woi awn galaw la lu ai. Ning re ai chyeju ni gaw Karai Kasang kaw na laksan lu la ai chyeju re ai. Ning rai galaw wa ai shaloi, hpang daw kaw gaw, anhte sawn yu ai, maram yu ai. Anhte KBC shingwang kata hta, ya la ni mung, num ni mung, ning rai na, shaning shanang ndai zawn rai na, ja gumhpraw grai ma ai bungli hpe gaw, anhte sharam mat wa yang, kaja ai, ngu ai masa ni mung bai lu ai. Ning re ni hpe bai shapraw wa ai shaloi gaw, hpa mi rai timung, hpang daw gaw, anhte la shawa sharin hpawng hpe gaw, anhte a hpang daw gaw, tam mi hta kalang mi sha galaw ga, ngu hpe e, anhte hku na yawng myit hkrum ai hte, KBC kasa zuphpawng i hpung shawa gaw ndai hku ni bai myit hkrum la lam mung nga sai. Dai gaw anhte hpang daw gaw ndai lam ni hpe bai dawdan ai hte galaw hpang wa sa na hku re ngu nna mung chye kau da hku re. Grai chyeju kaba sai, sara kaba tsun ai kaw na, grai ma n-gun lu ga ai. Matut na gaw ndai masum ning masum tsa hta, sara kaba kaw na grai shakut lai wa sai hpe ma, anhte ni na chye lu ga ai. Ndai masum ning masum tsa hte seng nna ma, sara kaba kaw nna anhte hpe garan kachyan ya rit. Masum ning masum tsa ngu ai sasana lam hpe tsun na ngu shatai, myi shawng ga hpaw e tsun ai. Anhte Jinghpaw Wunpawng hkalup hpung masha ni kaw sasana shang ai, 100 ning ladu hkrum ai shaloi, jaw poi ngu nna amying shingteng jaw ai ga rai nga, 100 ning jaw poi. Dai majaw, 100 ning jaw poi garai n du ai shaloi, masum ning masum tsa sasana galaw na matu, ndai 1975 ning hta, ndai anhte ya na Myitkyina ginwang a rung ndai kaw e, sara kaba Isak, sara kaba Gumse, sara kaba Marip Awng La, sara kaba Marip Jan Naw, ndai ni hku nna ndai kaw sharin hpawng, dai shaloi ramma ni gade lawm ai i ngu yang, Samung ginwang n nga ai, Htingnai ginwang, Putau-u ginwang, Hkahku ginwang, anhte Myitkyina, Manmaw, yawng kaw na ramma ni a sharin hpawng langai mi nga. Ndai sharin hpawng hta nhtang sara kaba ni gaw shanhte tsun ai, jaw poi ngut ai hte masum ning masum tsa sasana galaw hpang na re, ndai kaw gaw masum ning tup anhte shabri shabrai n sha ai, kadai mung tinang hpe Karai Kasang jaw ya ai n-gun lagaw hte sasana bungli hpe galaw na matu, KBC rapdaw kaw yawng dawdan da chyalu rai sai. Dai majaw nanhte ya ramma hpawng hta nanhte hpe tsun shana re, nanhte ramma ni shakut shaja yang chyu sha, anhte a KBC sasana gaw awng dang na re. Asak kung mat sai ni gaw, anhte gaw hkawm wa hkawm sa n lu ai myit hta hai ap nawng timung, n mai byin mat wa ai. Dai majaw gaw, KBC a sasana awng dang na matu ramma ni hta lit nga ai, nga nna, dai shaloi na sharin hpawng kaba hta hkaw tsun ma ai. Dai majaw, nye a myit hta mi shawng tsun ai hte maren, nye a ramma prat hta gaw hpa rai timung, ndai masum ning masum tsa sasana ngu hta, ngai n lawm n mai rai sai, ngu ai hpe, dai shaloi dawdan ai rai nga. 1975 ning na ramma hpawng hta, ndai ya na Myitkyina ginwang, ndai rung kaw e, dai shaloi Hkristan ginra ngu nna amying shingteng jaw da re. Dai kaw na sharin hpawng kaw, nye a ga sadi gaw dai kaw jaw da sai. Dai kaw ga sadi jaw da hte maren, ngai gaw dai laman, ya 75 ning ngu hte 77 ning lapran gaw masum ning naw hka taw nga. Ndai aten hta ngai hku nna gaw ja gumhpraw tam ai bungli ni hpe law law galaw ai. Rai timung, ngai ga sadi jaw da sai hte maren, masum ning masum tsa, nga hkwi hpung ni hte ngai n hkrum ai. Rai timung, ngai hku nna kalang mi dawdan da sai hte maren, jaw poi du sai hte gaw, masum ning masum tsa sasana, anhte jaw poi ngut sai. Jaw poi gaw e, anhte ginwang shagu kaw na kanu kawa ni lawm ai. Masum ning masum tsa ap nawng ai ni a ndai hpawm hpe yu ai shaloi, gade dam law ai re i nga yang, 750 jan ai, shi a jahpan jaw da. Dai re ai kaw na jaw poi ngut ai hte, yawng gaw, jaw poi gaw shakram mahkawn hkawn ai, i shahpawt jau jau, mahkawn mangwi gaw e, jaw poi gade ram pyaw ai, gade ram hkik ai, ning re hpe kau da ra sai, nga nna mahkawn hkawn ai nsen ni, anhte jaw poi pra wa na shaloi na, dai shaloi gaw, dai shahpawt gaw, mying bang tawn ta, masum ning masum tsa sa na ngu na mying bang da ai ni mung, yawng gaw tinang a kanu kawa manaw manang ni hte dum nta de, yawng kanan nang mat wa sai n kawm ai. I, anhte ngam nga ai htaw kaw ngam nga ai ni gaw n law ai wa. Dai majaw, masum ning masum tsa ni, daw sara kaba ni shana sai. Gai, masum ning masum tsa hta mying bang tawn da sai ni gaw, ya, mandat kata de hkying 8 kaw nang de zup na re yaw, ngu nna mying shaga dat ai shaloi gaw, anhte chyawm me grai loi ai, i, ngai hte nye manang n kawm mi, dai masum ning masum tsa kaw ap nawng nna, manang ni, dai sen hkum marai latsa kaw mahkawn hkawn ai lawm ai. Anhte gaw nang mandat shingdu kaw sha anhte a na a yup ai shara gaw dai kaw ha re majaw, dai kaw na pru wa hte yup ra makai kun nna mandat kaw kalang ta di rai nga. Yu shaloi gaw, masha gade ha mahkawng wa i ngu yang, sara kaba ni shaga dat shaloi dai jahpawt sa du gaw, 50 grup yin sha re, 100 byin du ai. Dai shaloi gaw nye manang langai pyi gaw, nang e bai wa baw ra ang sai law, hka marai 300 hkawm na re nga ya ndai 50 pyi n du wa ma gaw, nga jang gaw, ngai gaw, e, kalang mi, hpa rai tim nye manang wa gaw, hpa rai timung, anhte kalang mi myit dawdan nna bang da sai re gaw, la ga, ngu nna, dai hku di, shani ka-ang hkan 100 grup yin du wa. Yang gaw, masum ning 300 ni gaw, dai gaw, du sa wa shaloi, langai pya, langai pya ning re kaw na, nkau mi gaw, tinang a mare buga de wa mat wa, wa mat wa nna, lahkawng sum ya hta myit bai n wai ai na nga shanhte. Dai majaw, wa, tinang a mare buga de du wa na, bai nhtang sa wa i, bai nhtang sa wa. Ning rai timung, masum ning 300 ngu ai, marai 300 gaw n hpring ai. N hpring ai ndai hku la tung a, bat lahkawng ram nga jang he, masum ning 300 ngu ai, ai ni gaw kadai mung, htaw sumtsaw sumtsan tinang a dum nta ga bai du wa na bai nhtang sa wa shaloi gaw, gade du wa i nga, 300 jan wa. 300 jan mat wa sai, 300 jan mat wa shaloi, ndai sara ni hku nna, anhte hpe sharin ra lam mahkra yawng sharin sai. Sharin ai shaloi, jahtum, nhtoi 40 ya, ndai nhtoi 40 ya lapran hta gaw, anhte masum ning 300 ni gaw, ya anhte mu nga ai, jaw langchyi gap da, kyu hpyi bum gap da gaw, masum ning 300 ni gaw, jahpawt shana, wenyi n-gun hpyen hkying 40 la gaw, ndai jaw bum gaw re, jahpawt shana ni gaw kyu hpyi dung ai. Ning na kyu hpyi dung rai na, rap kaw na, anhte nhtoi 40 ya hpring sai hte, anhte hpe san poi san ai. Dit nga ai sara ni, san poi san ai gaw, bawlung, htaw, ndai ginsup pa, bawlung ginsup ai ginsup pa ya, chyum jawng na ginsup pa gaw de, ya, ran ran dung shangun, hkumbawng mu ya, ginwang dai shaloi, kru i, dai hku di tawn da. Tinang gara ginwang kaw shawng, magam gun mayu ai mung, yawng, ka mu, i, nambat langai lahkawng masum du hkra galaw da. Dai shaloi, yawng mying bang ai. Tinang gaw, nambat langai shaning gara kaw ang na, i, mying bang la. Nkau gaw mying bang la hku raw sa mat wa lu ni mung lawm ai. Nkau gaw mying bang da hku nna, nhti nhtang re hku nna i, rai mat ai ni mung lawm ai. Ning rai na, masum ning 300, sasana magam bungli hta e, manaw manang ni hte, ndai masum ning 300 magam bungli hta, jawng yu poi galaw sa na re, yawng jawng yu poi galaw sa na. Rai timung, masum ning 300 gaw, dai mi, anhte a sharin jahpat nga ai ten hta e, jahkrau shat jaw sha, dai gaw lahkawng lang re. Jahkrau grai rawng ya, n nga masai, anhte sara Hong Kong, Kunle ngu nna i, sara Kunle ngu nna mying chyamying dai wa gaw nye makau kaw shat sha dung ai. Shi gaw ngai hpe hpa baw tsun ai i nga, hkau e, ndai jahkrau shat mung sha u, ndai gaw anhte hkam jan lu na matu re, nga nna shi tsun ai. Rai yang gaw, jahkrau hpe lata taw nga ai gaw grai na ai i, jahkrau shat sha taw, shat sha a marang e, anhte masum ning 300 ap nawng na ngu marai hkawng, n gaw, masum ning 300 sasana gaw n lu hkan mat wa. Tsi rung de, dai jahkrau shat sha bang ai majaw i, de a majaw, ndai shat kan pu daking kaw e, ga ra mat ai. Dai majaw, tsi rung du mat ai. Ning re lam ni mung nga lai wa le. Dai majaw, dai jawng yu poi san poi san ngut ai hpang e, marai gade re i ngu yang, ndai lam gaw anhte dum nga na matu i, ndai hpe ya bai shahta dan ai ga re. Rai yang gaw, masum ning 300 ngu ai pru wa na ningtawn na rai sai. Hpawt ni pru wa na, jawng yu poi mung ngut sai. Ning re shaloi masha jan taw ai. Gade jan ai re i ngu yang e, 305 re. 305 rai taw nga ai. Ning re kaw na, sara ni yawng anhte gara ginwang de ang na ngu yawng galaw kau sai. Rai timung, dai shana, hka masum ning 300 nhtoi 40 ya, ramma hkrai rai nga re majaw, ramma ni shada gaw, n ja n hpra, n daw n hka ngu hku nna, tinang la kasha wa gaw, putau ang mat ngu gaw ga shadawn, numsha wa sam mung de ang mat ai. Rai jang gaw, shanhte shada, ning rai na, sasana bungli hta hkawm sa rai tim ga ga rai jang, n gawm gaw n pyaw mat wa ga nga. Rai jang gaw, ndai ni gaw, shana, ndai ni gaw mat mat ai. Jang gaw, ndai anhte marai kru mat ai ga nga, numsha masum, la kasha masum mat mat ai. Ndai ni hpe lit ang ai sara ni tam, shana tam n lu mat ai. Tam n lu majaw, ndai ni hpawt de gaw bai pru wa na re la, kaja wa myi hprim hpram hta pru wa, i, jaw bum ka na gade wa ga nga. Ning nna bai gade wa shaloi gaw, sara ni hku nna gaw hpa mung n pawt ai. E, nanhte gaw hpa mi rai timung, ya nanhte a manaw manang, masum ning masum tsa, sasana ap nawng nga ai nanhte manang ni nanhte a mare buga de du wa jang e, nanhte hku nna kabu gara hte hkap daw jau mu yaw, nanhte hku nna mare buga de wa nna, nu ni wa ni hpe bungli wa karum mu, dan e na kun dinghku ni de, kashu kasha ni mayat maya rai nna, naw wa mu yaw, ngu nna htet dat ai majaw i, ning nna galaw mat wa ai. Dai majaw anhte masum ning masum tsa sasana hta gaw, ap nawng lai wa lam gaw ndai hku re. Ngai hku nna gaw masum ning masum tsa sasana aten hta shawng nnan shaning gaw, ngai gaw Manmaw ginwang ang mat wa ai. Nambat lahkawng shaning gaw Putau-u ginwang ang ai. Nambat masum shaning gaw Sammung ginwang ang ai. Yang gaw, ndai ginwang masum kaw ang nga, Manmaw ginwang kaw ang nga shaloi, anhte ndai KBC masum ning masum tsa ginjaw de gaw, anhte ginjaw dap, ginjaw hpung bai galaw ga, ning re group langai mi, uhpung langai mi bai hpaw ga ngan nna, kai galaw dat ai. Dai chyawm gaw, Manmaw ginwang kaw na gaw, ngai gaw bai lung wa ra i. Manmaw ginwang kaw na gaw, anhte Manmaw ginwang de, dai shaloi anhte gaw marai 30 jan re. Dai kaw na gaw, Manmaw ginwang na gaw ngai lung wa nna, ginjaw group ngu ai, ginjaw uhpung kaw wa lawm ai. Ginjaw uhpung kaw lawm nna hkawm ai sara kaba ni hte ginwang shagu kaw bai hkawm ai. Ning nna hkawm nga ai shaloi, sara kaba ni law law, masum ning masum tsa ni hpe woi awn nga ni, anhte ginjaw group ngu ai, ginjaw hpung ngu hku nna di tawn yang gaw, manu wa na re, dai re majaw, anhte yawng hpe i bai dai hku garan ai. Dai shaloi ngai Putau-u ginwang ang mat wa ai. Ning rai nna, hpang jahtum shaning gaw, Putau-u ginwang kaw na hpang jahtum shaning gaw, Sammung ginwang de ang ai. Wa sasana sa ai ngu gaw, masum ning masum tsa ni wa sasana sa ai ngu gaw, anhte Lashu group ni re. Lashu group kaw gaw ngai gaw hpaw awn re. Yang gaw, wa ni nga ai shara de du mat wa. Wa ni nga ai shara de du bang mat wa ai shaloi gaw, wa ni a nta gaw, anhte sa, ngai hku nna sa du shang lawm ai manang ni hte anhte marai 10, hpang ai laksan, sharama langai, anhte manang hte yang 11, dai kaw e sa mat wa ai shaloi, wa ni nta gaw lup grawng zawn san ai grai lawm ai, wa ni a nta ni. Rai jang gaw, dai wa ni kaw sasana shang ai, sasana sa wa ai shaloi, wa ni gaw anhte Jinghpaw ni nga nga gaw e, shanhte sa madat ai. E, shanhte wa ni hpang de mung sa myit. Anhte wa ni mung Karai Kasang a lam hpe na mayu ga ai nga majaw, anhte wa mung de laksan sa. Wa mung de laksan sa chyoi, Banglek mare kaw e, Loi Hkam lai nna Banglek mare ngu, wa mare hkrai law sai, Sap-hkung hka kau mare yan gaw mahkra wa ni re. Dai Banglek mare ndai, Loi Hkam Banglek ndai de du sa loi, wa salang wa shawng hpung shang ai. Shi nta gaw anhte nhku kata gaw n lu yup ai, nta ni kachyi chyi sha law hkrai re. Rai yang gaw, nta gaw n lu yup nna, anhte la kasha ni gaw shinggan kaw e, tinang a na, ndai plastic yan tawn nna dai kaw yup ai. Wa ma ni gaw shana, tinang a nta pyi n wa gaw, anhte shanhte hpe ndai concert madun ai, mamwi madun ai dai hpe sa yu nna, anhte makau kaw yup taw sai, shanhte ga kaw yup ai, i hkam du ai shanhte. Dai shanhte kaw, dai kaw mani jahta nna, anhte hte yup kayau nga sai, anhte mung shinggan kaw yup ai, nung masha ni hpe gaw htaw, nta de, nta kaji ra, nung masha ni hpe nhku de shi yup ai. Rai yang gaw, ndai wa ni kaw hkaw tsun hpawng anhte galaw ai. Dai kaw hkaw tsun hpawng galaw ai, anhte yawng gaw, Jinghpaw ga n mai ga sai gaw, Sam ga re. Anhte dai shanhte kaw sa shaloi, anhte concert ni, mahkawn ngwi ni yawng Sam hku hka hkawn ai. Shanhte gaw Sam hku wa yang yawng chye na. Dai majaw, dai wa salang ni shawng hpang jahpawt gaw wa salang wa hpung shang wa. Shi hpe hpung shang wa na, shi a nat, nhku kata na nat hte seng ai arung arai mahkra, anhte Jinghpaw ni hte sawn shajaw ga nga jang gaw, nat htawt ni, i shaba wawt ai baw arai ni mahkra shawng la nna, nat kau ai. Dan e na de, shi a hpung masha ni, shi hte rau re mare masha ni kaw bai, anhte nat hkyawt hkawm ai. Rai yang wa shaloi gaw, wa salang wa gaw myit n pyaw zawn san ai. Shi a kahtan hpyi gaw shanyip tawn ai jang gaw, ngai gaw san ai. Salang wa e, dai ni gaw nang pyaw dik ai nhtoi shani re wa, nang hpa baw majaw myit n pyaw zawn san mat ai. Shi hpe san ai. Dai chyawm shi gaw, sara ni e, hkrit ai law, ya ngai gaw nat gaw kau sai rai, de ngai jaw tawn da ai, nat langai naw nga ai rai nga, dai hpe shi grai hkrit ai. Nang ya hpa baw hkrit nga ta, nang kaw woi bang wa ai, dai ni nang kaw woi jashawn ai, Yesu Hkristu ngu wa mahkra hpe dang di lu ai wa re, dai hpe nang hpe jaw da sai re, nang gaw, nang nhku gaw, anhte jashawn da sai gaw, ngu yang shi gaw, dai hkrit ai da, dai gaw, ngai hku n mai hkra ai da, shi tsun ai. Anhte kadai mung n mai hkra, kadai hta mai hkra ta ngu yang, shanhte a wa dumsa kaba wa, dai wa hta mai hkra ai da, dai ni sha mai jum ai da, hpa baw nga a ta ngu shaloi, npu wa nyem sha, ndai saboi ram n tsaw shi nan ta npu, dai gaw, dai htungung ga de gaw kachyi mi tsaw ai, hkungkau, nang nhpung hta maga de gaw nyem taw nga. Dai gaw, shi gaw npu kaw madun ai, tira kaw dup tawn ai da. Hpa baw dup tawn ai, ngu na jang, dai kaw grai hkrit hpa tawn da da. Dai shaloi sa yu shaloi gaw, lungbyen ngai mi magap ai. Lungbyen gaw ndai ram pa re, ndai ram pa ai, dai magap da. Dai kaw nlung htum ngai mi nga, dai nlung htum kaw magap da, nlung htum gaw ndai ram law ai htum. Anhte sha, ma matu sha gaw htum hte maren re re. Dai gaw hpa baw bang da a ta ngu yang, dai hpawng, ngai shi hpe tsun ai, ngai hpaw na, ngai n hkrit ai ngu. Dai majaw ngai hpaw na, ngai shi tsun ai, e, hkumhkra n mai hkrit ai nga, n ra ai. Yesu hpe kamsham sai ngu masha ni, nang gade hkrit hpa tim jum u, n ra ai, ngu na shi hpe tsun ai shaloi gaw, dai nlung hpe hpaw dat ai. Hpaw dat shaloi gaw, ndai ram ram law ai, nshu lamu mut mat sai ni mung lawm ai, nshu lamu nau mut ai ni mung lawm ai, dai gaw hpa baw e ta ngu yang, masha shan re. Masha shan dai kaw bang da ai htum gaw. Dai majaw ngai gaw dai masha shan hpe hta la. Tu, ndai gaw nshu lamu mut mat sai mung lawm ai, shangun mat wa sai ni lawm ai. Nat jaw ai shagu hta shanhte gaw dai masha shan hte nat n jaw yang, nat n hkap la da. Dai majaw, aw, ndai hku ai hka masha shan hte nat jaw ai amyu gaw, anhte mungdan gaw lahkawng hta nga ai ngu. Naga hte Wa re, ndai amyu ni hpe KBC gaw sasana galaw sa hka ngu hpe, dai gaw atsawm sa hkam sha. Dai majaw dai shan hkyep hpe la nngai. Dai ta hkyi ram daw hpe shanhte hpe san ai. Gai, ndai shan hkyep ndai, nanhte masha shan re nga, gara kaw na lu a ta ngu yang, sap hkung hka wora hkran kaw na mari la re da. Yang gaw, anhte ndai hkran kaw na ni, sap hkung hka wora hkran de, Wa ni chyu hta law de, hpaga yum ga galaw ni, nam hkan hkrum ai ni yawng sat katut ai re. Yawng hpaga rai tai mat ai. Dai majaw, dai masha shan shakraw dai hpe, shanhte gade hte dut ai i ngu yang, dai masha shan shakraw dai gaw, dai yunghkyi ram a law hpe 300 jaw ra ai. Dai shanhte Wa ni gaw anhte sasana shang ai shaloi, dai gaw Wa, nga shan gaw joi mi lap nga re. Dai aten hta Wa ga nga shan joi mi lap nga. Rai timung, masha shan shakraw gaw yunghkyi ram a law wa 300 jaw ra. Ning re hte Wa hpunau ni gaw, ndai shara hkan ni grai shanhte matu gaw, ndai makam masham Yesu Hkristu hpe lap ma n du la re yang, ja gumhpraw sutgan hku nna mung, shanhte na matu grai dit di mat wa aten re. Ning re aten hta anhte hku nna sasana shang ai de, shanhte na matu gaw grai kabu gara re. Dai majaw, Wa hpunau ni ma, anhte Jinghpaw Wunpawng myu sha ni hte bung ai. Shanhte gaw hpung shang ai hte grai mare ting ting hpung shang mat wa ai majaw, anhte Jinghpaw Wunpawng myu sha ni mung du wa, salang wa, hpung shang jang yawng rut rut shang mat wa, Wa ni kaw ma de hku byin ai. Hpang daw anhte shanhte kaw sasana shang hpang ai hte hpang jang, anhte 3 ning 300 ngut nang ai Chyum jawng kaw nga nga chyoi san sai. 3 ning grup yin kaw hpa pyi gaw htinggaw 700 jan mat sai ngu anhte Wa sasana shang da gaw, 3 ning du wa mahka kaw pyi 700 jan sai nga hpe shiga lu la ai. Dai majaw Wa ni ma sasana hpung shang wa lam hpe e, grai lawan nna Jinghpaw Wunpawng myu sha ni hte bung nga hka ngu nna myit la re. Ndai hku nna 3 ning 300 hpe ap nawng daw jau dan na i nhkrum tup ya, yan hpe e tsun dan hkai dan ai ga re sai. Chyeju kaba sai, sara kaba tsun dan ai ni kaw na grai ma n-gun lu ai, sara kaba ni grai ma shakut wa ai hpe ma na lu saga ai. Matut na gaw ndai sara kaba ni galaw lai wa sai magam bungli grai law ai kaw nna, sara kaba hkrang shapraw galaw lai wa sai ni hta na, dai ni na aten hta, ndai myit dik ai lam gara hku nga ai rai, dai hpe ma chye yu ga ai. Ndai anhte a KBC, dai ni anhte KBC hpung shawa ni hku nna hkap la da nga ai. KBC a makam gaw, anhte gaw lam shagu hta e anhte gaw bawng ring ai hte rawt jat kadu kaba wa na ngu, hkum dinglum sasana, ndai gaw ngai hku nna KBC a magam gun wa ai aten hta, hkum dingnum sasana hte anhte KBC hpung shawa hpe woi awn ai, ndai lam gaw, anhte amyu sha hku nna yu timung, makam hku nna yu timung, ndai gaw grai myit dik ai magam bungli re, ndai masing gaw, anhte amyu sha ni matu, hkalup hpung makam a matu mung, anhte amyu sha hku nna tsun ga nga timung, ndai gaw, anhte amyu sha ni hta rawt jat kadu kaba wa lam kaba re ngu hpe, ngai gaw ndai hku nna myit dik hkap la ai re. Dai majaw, anhte a kaji kawa ni, anhte a shawng de e, hpu shawng hpu ba tai nna makam masham lam hta woi awn ning shawng sai, kahpu kawa ni a woi awn lai wa ai. Dai ni na anhte aten bai du wa shaloi mung, jaw masat poi aten hta, anhte yawng hku nna myit du myit dik ai hte e hkrang shapraw da sai, ndai hkum dingnum sasana ngu ai, ndai gaw anhte yawng a matu kaja dik ai re ngu nna, ngai hku nna mung, KBC a ndai la magam dap hpe woi wa shaloi, anhte Karai Kasang anhte hpe jaw da ai lamu ga hpe anhte gaw tsawm htap hkra, anhte gaw matut nna gaw gap ra ai, tsawm htap ra ai. Dai majaw, hpun maling namkawn ni hpe woi galaw ai. KBC la hpaw awn galaw nga aten hta, shawng e hpu shawng hpu ba ni matut nna galaw lai wa sai, ning re ai masing ni hta, mare buga hpung langai mi, buga namkawn n lu n mai ngu ai hpe mung, dai hku nna shakut ai lam ni galaw sai. Dai majaw, nkau gaw, tinang a mare buga kata hkan ni, Germany sumum hkrai rai mat wa shara ni hpe mari nna, hpun ni hpe hkai ai namsi namsaw ni hkai nna, dai ni na aten hta e, grai tsawm htap ai hpun maling ni mung bai byin wa sai. Ning re ni hpe mu jang gaw, KBC rapdaw kata hta e magam gun nga aten hta e, nu wa hpung masha ni hpe hkum dingnum sasana hta anhte rawt jat ra ai, hpaji hku nna rawt jat ra ai, anhte a nga sat nga sa, lelen masa mahkra mung rawt jat ra ai, hpaga yumga hta mung rawt jat ra ai, ngu ai, ndai lai hku nna woi awn ai re, ndai hku nna woi awn lai wa. Dai majaw, mahkawn mangwi hku nna mung, ngai gaw mahkawn mangwi ni mung myit lawm ai re majaw, mahkawn mangwi hta mung, anhte amyu sha ni a rawt jat wa ra ai lam hte seng ai, mahkawn mangwi ni hpe e, ndai ni hpe shapraw nna, anhte a la shawa sharin hpawng ni hta mung, ndai anhte a myit rawt ai masing, ndai yup ngwi nsen ni hte, mungga ni hte kapyawn nna galaw wa ai. Dai majaw, mungga hpe hkaw tsun ai shaloi, mahkawn mangwi mung grai ahkyak ai. Anhte amyu sha ni a rawt jat wa na, makam masham hta akri dung, aru jung nna rawt jat wa na, ngu hta mung, yup ngwi nsen ni mung grai ahkyak ai, ngu nna, ndai ni hpe grai tinang hku nna woi lai wa sai hpe e, ngai hku nna gaw, ndai hpu shawng hpu ba ni a woi awn lai wa ai masa maka kumla hta hkrang shapraw nna, matut nna woi wa sai re majaw, ngai hku nna mung myit mu myit dik ai lam hpe hkam la lu hku re. Chyeju kaba sai, sara kaba a ndai sasana magam gun ai prat sha n-ga, sara kaba a prat hkrum lam hta pyaw ai lam ni nga ai zawn, yak ai lam ni ma nga wa na re ai, ndai prat hkrum lam hta na malap n lu ai mabyin ni nga re yang ma, tsun dan ya rit. Ndai mabyin ni kaw nna sara kaba hku nna gara hku na hpaji lu la ai hpe ma, garan kachyan ya rit. Ngai na sasana hkrun lam ngu ai ten hta mi shawng ai tsun ai, KBC kaw du ai aten hta mung, hkam sha ai lam ni nga ai. Shawng daw gaw, masum ning sum tsa sasana magam gun hpai nga aten hta, kyin yak mat ai aten grai nga ai ngu hpe e, chye ai. Dai ni du hkra galoi mung malap ai nga ai. Dai gaw, ngai hku nna dawng ga ngu ai, chyai hku majoi campaign hkrun lam, anhte a sasana hkrun lam gaw, dawng ga gaw, ndai dawng ga mare gaw, jahku numshe ngu ai hte, mai 200 rup yin hta gang ai shara re. Ndai jahku numshe hte dai zawn ai na hta gang ai shara gaw, ngai gaw grai machyi kaba byin mat ai. Dawng ga gaw shana hkum gade n pyaw timung, ngai nan campaign hpaw awn rai nga re majaw, manang ni hpe atsawm sha, dai zawn ai na ra ai, anhte a sasana mungga gat hkrai ra lam hpe woi galaw ai. Dai ngut ai hte machyi sai, grai machyi ai. Hpang shani gaw, anhte gaw dingga dingsa hte ndai dai de nhtang wa ra, dai de nhtang mat wa ra, dingga dingsa hte dinghkyet ga de bai du hkra hkawm sa wa ra. Rai timung, ngai gaw machyi taw nga ai re majaw, manang ni hpe sha, nanhte, anhte a nawku lamang masing program gran da sai re majaw, nana mi mung anhte gaw n mai kashai ya re, dai majaw, nanhte manang ni ngai hte machyi timung, ngai hpe kau da nna nanhte rawt mat wa mu, ngu nna shanhte hpe rawt mat wa shangun ai. Shanhte hpe rawt mat wa shangun ai shaloi gaw, dai dawng ga na masha ni ngai hpe sin ai, dai nta kaw sin ai. Shaloi gaw, ngai gaw machyi nau machyi laja ai majaw, n dum mat ai ga nga. Ngai gaw dap hkun makau kaw ngai dum nga yang, ngai dap hkun makau kaw taw ai. Rai timung, shanhte gaw ngai gaw nsa hti mat wa na zawn, si mat wa sai zawn re majaw, ngai hpe dai dap hkun makau kaw n tawn ai. Htu, nbang dun de tawn kau sai shanhte ngai hpe. Dai de hpai tawn kau gaw ngai n dum mat sai. Rai yang gaw, dai de hpai tawn kau re shaloi gaw, dai mare kaw na dawng ga na hpung myit su salang ni gaw kalang ta gat ai. Kalang ta shanhte dawng ga kaw nna gaw, le hkaraw da hka ngu ai gaw, hkaraw de rai sai. Hkaraw de gat yu gat yu mat wa na, manang ni hpe hkan shachyut ai. Nye a manang ni hpe hkan shachyut ai. Yang gaw, hkan shachyut du ai shani shanhte tsun gaw, "E, nanhte sara manang wa gaw si sai, shi gaw i, n mai sai, nanhte mahtang manu," ngu nna, shanhte hpe dai da hka kaw du sai kaw nna, i, dai kaw nna dingga ga de wa dai hkaraw kaw nna shanhte bai htang. Yang gaw, dai kaw na gaw, htawt bum chyu dung je rai nga gaw, nye a manang ni gaw grai hkyi si ba si hte, shanhte gade kaning mi rai n rai, shanhte ngai hpe mung bai wa dep i, ngai hpe wa dep na, makoi mayang ai lam ni i, dai hku galaw ra sai ngu na shanhte gaw nhtang mat wa ai. Dai shaloi gaw, shanhte du wa, shanhte du wa shaloi, shanhte mu da gaw ngai hpe dap hkun makau kaw kaleng ai re. Ya shanhte du wa shaloi gaw, nbang dap maga de ngai hpe kaleng kau sai. Ning re kaw shanhte du shang wa ai. Dai majaw, nye manang ni mung shanhte gaw hkrap ai, i, amyu myu ning re hpe shanhte hku na mung hkrum sha hku nga. Shanhte gat wa ai hpang e ngai bai bra nna, shanhte tsun ai, nsa kanoi noi hti da shanhte mung, nau ba kaw bum chyu lung na kagat ai re majaw, gat ai mung n tum ai, i, shanhte mung dai hku byin ai da. Ning re lam ni hpe dum shagu, kyin dut yak mat ai hpe dum shagu, galoi mung myit hta ai, dai hpe dum jang, myit hta tinang hkrai hkrai pyi gaw nsung si arawng ngan na i, dai zawn e hkam sha ai, ya dai ni du hkra. Wa ga de sa shaloi mung dai hte maren, sara Hkaw Sau hpang jahtum, anhte masum ning sum tsa ngut mat ai hpang e dai de sa ai da. Shi dai shaloi wa tsun ai, "E, hpawgan e, nang le ra kaw hpawgan htan kadawng ngu ai mu kau da da. Dai gaw, bum lung mat wa re shaloi, dai wa ni kaw sasana sa na, sa mat wa shaloi, i wa gap ram re kaw kachyi mi kadit ai, ning na bum lung wa gaw rai sha kadit ai, ndai kaw n lu hkawm mat seng ai, bai machyi ai, ning na machyi hkrun lam byin mat ai, dai majaw dai kaw mung grai machyi nna, dai kaw wa taw, ngai gaw nye a hkrun lam hta gade machyi timung, mayat tsun ai dawng ga gaw dai ram machyi ai, dai zawn si na zawn e na machyi timung, hpang jahpawt anhte bai rawt na shaloi, nana mi anhte masha ni gaw hprai mat sai. Nana mi bai, dai hpang jahpawt rawt ai shaloi mung, nye na rukset gaw ngai sha gun ai, manang ni hpe galoi mung n shakun ai i, gade ram machyi timung, dai wa ga na, dai zawn e machyi ai hkrun lam kaw hkawm sa ai, mayat tsun nga ai, chyai hku majoi hkrun lam kaw mung, ngai gaw gade machyi timung, nye a hkum hpe ngai gara hku myit da i yang, si timung, sasana hkrun lam kaw si ai gaw, rai sai, myit dik sai ngu nna, nye a gun ra ai yup ra hte Chyum laika ni hpe gaw, manaw manang ni hpe i, galoi mung n jahpai ai, ning re hte magam bungli hta e, sasana magam bungli hta gun wa hpe galoi mung myit hta e, galoi mung dum ai hku rai nga i, malap n lu ai magam bungli ni re ngu na mung myit dum ai. Bai nna, anhte Myitkyina ginra hta sasana hkrun lam ngu shaloi, ndai jaw bum, ra jaw bum ya na zawn e na, ndai langchyi ni hpe gaw gap wa nna, KBC gaw ndai jaw bum hpe shaning 9 ning, ndai hpe saw sawn tawn kau da shaloi, anhte Myitkyina ginwang Ramma dap ngu ai kaw ngai lawm ai. Ning re shaloi, ndai ju bum gaw, anhte ramma ni nan n shakut yang gaw n mai sai, ngu nna, ju bum ndai hpe e tsawm htap ai bum langai, kyu hpyi ai bum langai, tsawm htap ai dum nta ni hpe gaw gap na matu, myit sharawt ai, ning re campaign hta hpyen majan re, ning re aten hta e, manang ni hte e, mahkawn mangwi ni hpe atsawm sha ka shalat nna, ndai bum a tsawm htap wa na lam matu, KBC hpung shawa yawng hte Hkristan hpung masha yawng, ndai ju bum de du ai shaloi, yawng gaw simsa ngwipyaw ai lam lu la u ga, ngu nna, ndai magam bungli hta shawng numshawn e, ju bum shatsawm shahtap ai lam hta, nye a prat hta shang lawm lu sai majaw ma, galoi mung prat hta e malap ai, myit dum ai, myit pyaw myit dik ai lam langai lu la ai lam nga ai, ndai ma re. Sara kaba mahkrum madup lam ni hpe madat la na i grai ma n-gun lu saga ai. Ya matut nna gaw, ndai ya KBC shingwang kaw mu gun nga ai, KBC magam gun ni yawng hpe, sara kaba pioneer langai kaw nna hpaji jaw ai hte, n-gun jaw ga ni hpe ma tsun dan ya rit. Ndai kaw e, myu lahkawng hku tsun mayu ai shing gaw, dai ni ndai aten aprat hta e, Karai Kasang hpe kamsham nga ai mungkan ting na Hkristan hpung masha ni, Jinghpaw Wunpawng Hkristan hpung masha ni, dai ni anhte Jinghpaw Wunpawng hkalup hpung masha ni, ning rai kamsham ai kashu kasha ni hpe e, amyu baw shagu hpe e, makam masham hte seng nna, ashun awam hkra shangun ai lam ni gaw, hpung masha ni hpe na shamau, na shamak kau ai, garai masa ni, tsun shaga ai, ga si ga ngau, lachyum shapraw dan ai lam ni a jaw e, jaw kaja madung shadu kau ai hte, Karai Kasang a mungga akri madung lachyum hpe gaw hpung san jahten kau nna, mungkan shinggyim ahkaw ahkang hpe grau nna akri madung shatai mat wa ai, garai masa de shanang mat wa ai lam ni hpe gaw, dai ni na Jinghpaw Wunpawng hkalup hpung masha ni hpe woi awn nga ai hpung magam gun ni ginjaw kaw, ning rai na magam gun nga ai, hpu shawng hpu ba tai nga ai magam gun dap hpaw awn ni yawng hku nna mung, asan sha mu mada let, Karai Kasang a mungga hpe npawt hkridun shatai nna, gawde da sai, Jinghpaw Wunpawng hkalup hpung masha ni hpe makawp maga na lit gaw, anhte yawng lu ra ga ai, ngu hpe mung tsun mayu ai. Dai majaw, mungkan ntsa hta laklai dik ai garai masa re e, ngu nna pru wa ai ahkying aten ladaw hta e, woi awn ningshawng nga ai magam gun ni gaw, Karai Kasang jaw da ya sai, machye machyang anyan hpaji atsawm sha maram masam sawn dinglik yu nna, tsun shaga ai lam, woi awn ningshawng ai lam ni hta e, anhte hpe lam woi wa sai, kaji kawa ni, Karai Kasang a mungga akri madung hpe e kamsham nna, prat lai hkra, lapai lahkra n yit ai, woi awn lai wa sai, ji wa ni a makam hkringhtawng hpe, anhte mung ya woi awn nga ai hpung magam gun ni, dap hpaw awn ni yawng mung, lapai lahkra n yit ai sha, woi awn ningshawng nga na gaw, grai ahkyak ai, ngu nna hpaji jaw n-gun jaw mayu ai. Dai majaw, hpa mi rai timung, anhte ndai zawn re ai KBC rapdaw kaw magam gun nga ai dap hpaw awn ni gaw, tinang galaw lu ai ahkaw ahkang gaw, tam langai mi ngu gaw 4 ning, tam lahkawng ngu gaw 8 ning, ning re ai ahkying aten ladaw gaw grai manu dan ai. Ning re manu dan ai aten hta e, Karai Kasang jaw ya ahkaw ahkang lu nga aten hta, hpung masha ni hpe e, anhte hpe lam woi wa, dai ni ndai madang du hkra, rawt jat galu kaba nna woi awn wa sai, hpung hpe lam woi wa sai, kaji kawa ni a hkalup makam hkringhtawng hta, galoi wung ngang ngang kang kang, lapai lahkra n yit ai sha, i, anhte aten dep dep woi na, grai ahkyak ai ngu hpe mung, hpaji jaw mayu nga ai, i, n-gun jaw mayu nga ai re. Dai majaw, ahkying aten ngu ai, aten ladaw ngu gaw gade manu dan ai ngu hpe e, ga shadawn hku nna, i, shapra dan mayu ai. Mungkan hta e, ndai kang hkau nbung di gau ai ni, hpyen nbung di gau nga ai ni a lam hpe tsun shachyaw mayu ai. Hpa baw re ta ngu yang, mungkan e pyen di gau nga ai, hpyen nbung di gau ai, ndai anhte a mung shawa hpe htaw wa htaw sa nbung di gau nga ai ni a hkring sa shabrai gaw, kumhpa gaw gara kaw jan e ta ngu yang, ka-ang kang hkau kaw e, lamu kang hkau kaw pyen nga ai hkying hkum hpe hti la, dai gade ram law ai ngu hta jan nna, tinang a hkring sa shabrai gaw langai hte langai n bung hkat ai. Dai majaw, le, shanhte a nbung di dap kaw e, nbung di gau hkang ai magam bungli hpe, 30 ning gau ai wa nga na, 20 ning gau ai wa nga na, nkawm 10 ning hka gau ai ni nga na, nkawm gaw 5 ning hka gau ai ni nga na, rai timung, ka-ang lamu kang hkau kaw pyen nga ai, tinang gau hkang ai nbung di gaw, hkying hkum gade tinang ka-ang kang hkau kaw nga ai ngu dai hpe e, hti la nna she, tinang a hkring sa shabrai ni gaw nem tsaw ning re hta hkan ai hpe mu lu ai re. Dai majaw, anhte magam gun ni ngu mung, anhte 10 ning 4 ning gun ga ai, 8 ning gun ga ai, i, htaw buga kaw nga nga ai ni, 25 ning gun nna chyeju shakawn galaw ai, 50 ning du nna chyeju shakawn galaw ai. Rai timung, Karai Kasang a mungga matsun hku nna, anhte gaw buga kaw marai rai, KBC ginwang kaw marai rai, magam bungli gun hpoi shaloi, gaja wa tinang a hkumhkrang myit masin, anhte gaw Karai Kasang a sasana magam bungli hta ap nawng sai, daw jau ngu gaw, hkying hkum gade re ngu gaw, anhte hpang jahtum Madu Yesu Hkristu hte hkrum ai shaloi gaw, ahkyak dik ai gaw ndai rai na re. Dai majaw, tinang hpe jaw da ai ahkying aten, ndai hta e, tinang gaw myit masin hkumhkrang hte gaja wa nna ap nawng daw jau ai gaw, hkying hkum gade re ai ta, ngu ai, i, ndai gaw grai ahkyak ai, ngu nna, magam gun manang ni yawng hpe e, tinang hpe Karai Kasang KBC kaw e jaw da ya ai, woi awn ningshawng na matu jaw da ai ahkying aten hpe e, grai manu dan ai hte, shani shana Karai Kasang jaw da ya ai ahkying aten hpe manu shadan nna, Jinghpaw Wunpawng Hkalup Hpung Ginjaw hta lawm nga ai nu wa hpung shawa ni hpe, galoi mung myit ningnan, wenyi n-gun atsam rai ningnan, machye machyang ningmu ningnan hte magam bungli hpe galoi mung i tinang hku nna myit ai lam hta hkut hkut nai nai, gaja wa makam masham hta Karai Kasang a mungga hpe npawt hkridun shatai nna, ndai hpe akri madung shatai nna, woi awn sa wa ai rai yang gaw, Karai Kasang a myit dik myit ra ai, gade ning sha mi galaw law, i, Karai Kasang a myit dik myit ra ai magam gun kaja ni rai na re. Karai Kasang gaw Yesu Hkristu tsun ai hte maren, ara rai sa, i, mare shi hpe up hkang nu yaw, ngu nna, i, shi mungga hta tsun ai, ndai hpe galoi mung dum ra na hku rai nga, dai majaw, tinang a jaw da ahkying aten gade sha rai timung, dai hpe kangka ai hte amyat lu hkra, i, manu dan dik ai hku nna, gun hpai sak jaw daw jau na grai ahkyak ai, ngu nna n-gun jaw da mayu ai re. Matut nna gaw, ya anhte mungdan mung masa lam amyu myu a majaw, yakhak ginchyum chyat taw nga aten rai ga ai. Ndai yakhak ginchyum chyat ai aten hta, sara kaba kaw nna KBC hpung masha ni hte Wunpawng myu sha ni yawng hpe n-gun jaw ga naw tsun ya rit. Tsawra ai KBC ginjaw kata kaw nga ai magam gun manang ni hte, anhte KBC kata kaw nga ai hpung masha ji nban hte, Jinghpaw Wunpawng myu sha ni yawng hpe mung n-gun jaw mayu ai. Gade ram ginchyum chyat ai yakhak ai aten rai timung, Karai Kasang a mungga hta gaw, nanhte amu sha nga mu, ngai Yehowa rai nga nngai, ngu hpe mung myit dum ra ai. Dai majaw Yesu Hkristu tsun ai lam gaw, lapu zawn zai rawng mu, hkru du zawn sumnung mu, ngu mung ya aten re. Dai majaw, tinang Wunpawng myu sha langai wa, ngai hpabaw ndai aten hta hpabaw mai tsun shaga nga ai, hpa gaw n mai galaw nga ai, ngu hpe mung dum na hte dum ra nga ai. Dai majaw, magam gun ni, hpung a sasana magam gun ni mung, ngai gaw ndai ahkying aten hta hpabaw mai shaga nga ai, hpa gaw n mai tsun nga ai, ngu ai hpe e, galoi mung dum nga na grai ahkyak ai. Chyum laika kaw yu ai shaloi, Karai Kasang gaw hkum hkrit myit she nga ai, i, hkum hkrit myit nga. Karai Kasang gaw ndai hkawhkam Hezekia hpe e n-gun jaw ai lam ni, rai jang gaw, hkawhkam Sennakerib ndai wa sum hkrum ai lam ni hpe yu ai shaloi, Karai Kasang gaw, htaw Suri hpyen hpung, Suri hkawhkam wa hte rau re ai ndai masha ni, hpa pyi n gasat ra ai, e, Karai Kasang a lamu kasa ni, 148,000 hpe nana jan hte sat kau ai. Ndai mauhpa kaba ni re. Dai majaw, anhte dai ni na ndai zawn e na ginchyum chyat nga ai aten hta, makam masham hte seng nna woi awn nga ai, Karai Kasang hpe hkap la kamsham nga ai, Jinghpaw Wunpawng amyu sha yawng gaw, kyu hpyi shaja nga na gaw grai ahkyak ai. Karai Kasang n dang di lu gaw hpa mung n nga ai. Dai majaw, Jinghpaw Wunpawng myu sha ni hpe Karai Kasang jaw da ya, mungkan hta manu dan dik ai ndai Wunpawng buga gaw, anhte amyu sha ni, kaja wa, kaga anhte hte asak rau hkrung nga ai amyu gak daga, yawng hpe daw jau lu na, yawng hpe bai woi zunlum lu na, yawng hpe garang kachyan lu na, shara gaw Wunpawng buga, nanhte a Jinghpaw Wunpawng amyu sha ni shanu nga ai lamu ga mungdan re, dai majaw, ndai mungdan gaw mungkan hta laklai ai re ngu hpe, magam gun manang ni law law hpe mung tsun jahta ai. Dai majaw, anhte gaw chyeju dum shangnoi hta, tinang hku nna kun dinghku hku nna, tinang hku nna gaw hkrak dik sai ngu nna, shagu hkungga ni hpe baw bang ai re, aja lungseng, i, malu masha namsi namsaw, i, sun hkawn na kaw nna lu ai yawng, chyeju dum shangnoi kaw baw nna htaw, nawku jawng de anhte kamsham nga Karai hpe sak jaw ai zawn, anhte Jinghpaw Wunpawng myu sha ni shanu nga ai lamu ga mungdan gaw, Karai Kasang gaw ndai zawn nna lahpa mi pyi manu n dan ai shara n nga ai, manu dan dik ai, baw shadun tawn da ai mungdan re. Ndai hpe anhte Karai Kasang hpe hkap la kamsham nga sai Jinghpaw Wunpawng amyu sha yawng gaw, Karai Kasang a mungga hta aru jung, akri rawng nna kamsham ai hte akyu hpyi ai rai yang, anhte mungdan gaw pyaw dik htum ai mungdan, simsa ngwi pyaw dik ai, sut lu nga mai dik ai, mungkan hpe daw jau lu ai mungdan tai wa na re, ngu nna mung, myit n htum ga, ngu nna n-gun jaw ai re. Chyeju kaba sai. Chyeju kaba sai, dai ni san htai lamang hta hpang jahtum hku nna, sara kaba kaw nna jahkrum tsup ya mayu ai nga ai re yang, jahkrum tsup ya rit. Laga laksan gaw, nai sai Karai Kasang a anhte ginjaw kaw nga nga ai magam gun ya dap hpaw awn shagu na magam gun ni hte dap awn shagu woi awn ning shawng nga ai, tinang a dap kata kaw na magam gun manaw manang ni, magam gun lawm nga ai shi shadang sha ni yawng hpe mung, anhte a ji woi ji wa ni, atsawm sha Karai Kasang a mungga akri rawng ai, aru jung ai makam hta, lapai lahkra n yit ai sha woi wa sai re majaw, KBC rapdaw kata kaw, ndai kaw e magam bungli galaw nga ni yawng gaw, KBC a makam hkringhtawng hte nhtan n shai ai sha, anhte a yawng myit hkrum da ai lam shagu hta Madu Yesu Hkristu hta e rawt jat galu kaba wa ga, ngu ai hte, Jinghpaw Wunpawng amyu masha ni yawng gaw hkum dingnum hta rawt jat galu kaba wa ga, ngu ai ning re ga baw hta, Karai Kasang a mungga hte galoi mung htap htuk dik ai hku nna, kaja dik ai hku nna, woi awn ning shawng ai hkrun lam gaw, Karai Kasang a myit dik myit ra ai hkrun lam rai na re, ngu nna ga hpungdim tsun mayu hku re. Ya na zawn, anhte KBC magam gun usa sara kaba a prat labau n-gun jaw ga, mahkrum dup lam ni hpe san htai galaw la lu majaw, sara kaba hpe grai chyeju kaba sai. Yu n-gun hpaji la nga ai nu wa Wunpawng myu sha ni yawng ma, kabu gara ngwipyaw ai nhtoi rai u ga, chyeju law law hkam la lu u ga ngu hpungdim dat ga ai law. yawng hpe grai chyeju kaba sai. Mankau lung gaw, shaloi, dai i, ndai sam ni gaw gang hpang i, anhte hkaw tsun, gang hpang hkaw dat, ya majaw shanhte hpe shawng nnan, Yesu a shaden ya lam hpe galaw ai mahkawn dai gaw, Sam laika hku. ဗောမီခေါက်အဲ ပီနောင်ခေါက်အဲ ဟပ်အောက်မင်ကန်ဇော်ယေသု တေလေအောက် ပျော်စိုင် နင်းစိုင် ယူ Ja.